Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 30 tarik Disembar, 2025. Aijjar hóboror surhi. Borma military toiyari Mongdor elakat plane loi hámla goríbar. NUG r hókumotor elan, Bormar military bordor inkar. Amerikar hókumotor boitók Rohingyare modot goríbar. Amerika Rasia toiyari Ukrain lorai bon goríbar báfa sinta. Mongdor cóoror Rohingyar perecan, military training. UN or nomaindar aros, Bormar military bordor nattafaki. Bangladecor BNP r zimmadaror duar aros. Rohingya ókkolor sinta báfona kemon noiya zimmadaror. Aijjar hóboror hulasa. Myanmar Arakan State Mongdor elakar modde military council or torfóttun wafes zaga loiyóna hawai hámla goijjé de íbar modde kessú héndilla gór ókkol zoli furi gileyó manúic gali no buliyó Mok hátiyar dóijje dhaittor hóttun elan gorileyó héndilla gónta háñso foijjonto beca beci gulir abas ónor zoriya Bangladecor saidor elakar manúic ókkol ehón gúm zaite tákite beca beci dhoror hálotor modde asé de híyanor fúañti na. Héndilla Bangladecor hókumotor fulic military torfóttun de BGB r torfóttun Bangladecor saidor modde asé de manúic ókkolore húciyar tákibolla de ehónor thaimor modde Mongdor elakar modde military ye hawai plane loi hámla goredde hálot loina muúmikká Mongdor hálot beca beci hóraf óit fare de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde military ye hon torika loi Mongdor elakar modde beca beci hámla gorit fare yían Rohingya ókkolor de, héndilla Rakhainor de, oinno zat ókkole beca beci sinta goredde híyanor fúañti na. Héndilla gónta háñso foijjonto gulir abas de plane loi maijjé de íbar modde hodún moijjé hodún gali yían aijjó saf gorí zanat no zarileyó Mongdor hálot muúmikká beci hóraf óit fare. Bangladecor saidor moddeyó manúic ókkol beci dhorot asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh Myanmar report. Myanmar NUG de CRPH or torfóttun military council e 2025 Disembar 28 tarikot decor razar president or bút goijjé de íbare furafuri bekanuni buli hoi elan goijjé de yíanor fúañti na. Ar military bút íbare héndilla zehóno ASEAN, UN, héndilla international dhaittor hóttun mani no loibálla de ar military torfóttun bút goredde íba decóittare uore zulum gorí power ot thika raké na, duniyar muntu bút buli hoi estemal goredde bút íbare hono hálotor modde mani lowa no zaibo. Ar bút íbare hótom gorí za foijjonto PDF edde héndilla hátiyar dóijje dhait miliyóna muúmikká mukabela gorí zaibo buliyó CRPH edde héndilla NUG torfóttun miliyóna sówan corot loina statement or modde elan goijjé de. Ére bútore military bút goredde íba 2008 or kanun, 8 or kanunor zoriya decóitta ókkolor hono democracy abas no táke. Ar ehónor thaimor modde 8 hóde kanun íbare muúmikká CRPH or torfóttun lagatar modde hótom gorí zaibo buli hoi elan goijjé. Ar muúmikká 2008 or kanunore estemal goredde íbareyó muúmikká hono hálotot bointo no dibo. Muúmikká decóitta ye fosón goredde héndilla beggín loi mili federal democracy boni aibólla de, decóitta hókumot boni aibólla de, héndilla military re muúmikká siyasittú lamai dibálla de, military muúmikká hámica hótom gorí zaibolla. Ar 2008 or kanun hóde íba Bormar bútore táke de óile decóitta ókkolor federal democracy de azad hóde íba hono hálotot no faibo de híyanolla buli na CRPH or torfóttun 2008 or kanunore hámicalla hótom goijjé buli hoiyó elan goijjé de yó asé. Yían óiye de Myanmar report. US President Donald Trump or hókumotor ambassador Mrs Annan edde héndilla Bangladecor hókumotor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus or torfóttun mocora goijjé de íbar modde Bangladecot February 12 tarikot decor razar Prime Minister or bút gorí zaibo hóde íbat cánti de azadi de decor bútore perecani no fore de héndilla torika loina bút gorí zaibo de íbar modde US or torfóttun modot goríbo de yíanor fúañti na Bangladec Cox's Bazar camp or bútore bútore Rohingya ókkol lambaran foijjonto ferecan edde ocántir hálotor modde duk fadde, e Rohingya ókkolore insaniyotor modot goríbolla de nizor decót góror modde wafes azadi de cántir torof de decór right loi zai fare de híndilla torika loina modot goríbolla buli USA r hókumotore Chief Advisor Doctor Yunusor torfóttun aros goijjé de yíanor fúañti. Rohingyar mamela de Bangladecór bútore cántir torof democracy boni aibó búror uore Amerikaye modot gorí hámica zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de US report. Ukraine edde Russiar bútore soledde lorair mamelare cántir torof hámicalla hótom gorí zaibolla buli US President Donald Trump edde Ukrainor President Zelensky loi folla ridar modde mocora goijjé de íbar modde lorai hótom ói zaibolla, cánti boni aibolla cótkora 90% foijjonto kamiyabit foóñiccé buli yó President Donald Trump e aziya elan goijjé de yíanor fúañti. Héndilla kessú muckilotor mamela ókkol asé de hínore wafes hól gorí zaibolla 100% foijjonto foóñsibolla buli President Donald Trump or torfóttun asé de takot loiyóna kucíc gorí zaibo de yíanor fúañti. Ehónor thaimor modde Ukraine edde Russiar bútore lorai bon óibolla buli kucíc gorí aileyó ar saidor torfóttun ehónor thaimor modde héndilla NATO de European Union Ukraine or modde goledde óile tin lombor lorair torof foóñsi de héndilla torika loi lorai gorí zaibo buli yó héndilla Russiar President Putin or torfóttun Ukraine edde NATO re húciyari dedde yíanor fúañti. Ehónor thaimor modde muúmikká NATO r modde Ukraine re honó hálotot goilto no de torika loina Russiar torfóttun hámla goríbolla toiyari loileyó ar saidor torfóttun President Donald Trump e loraire bon goríbolla kucíc goredde yíanor uore yó sinta báfona gorer. Yían óiye de US Ukraine report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modde Mog hátiyar dóijje de Thair torfóttun nizor fara de héndilla town ókkolore sóli rakíbolla de Arakanore torki goríbolla buli hoi héndilla Rohingya ókkolor torfóttun de oinno zat ókkolor torfóttun héndilla hátiyaror training di za foribó buli hoi aziya Maungdaw elakar modde héndilla awaz diye fottí zonore gór háin fise fottí zonottún héndilla Mog hátiyar dóijje de Thair saidor torfóttun lorai training loi fara foribó buli yó elan goijjé de yíanor fúañti. Manúic ókkolor héndilla nam geramore talac gorer ar nam geram lor ar kessú Rohingya ókkol dor hálot loina héndilla Bangladecor modde zargói de yíanor fúañti. Ziín niki Mog hátiyar dóijje de saidor torfóttun lorai training di zaibolla Arakanore sólibolla buli hoi nam diye de hálotor uore héndilla ziín niki gór bari wala asé manúic ókkolottún 15 din, zará hoicca fuain asé ekala manúic ítarar torfóttun 45 din foijjonto héndilla Mog hátiyar dóijje de saidor torfóttun training di za foribó, ar noóile hámaka muúmikká no zadde óile ítarare action lowa zaibo buli yó héndilla hálotot elan goredde yíanor modde Rohingya ókkol beci sinta doror hálotot de muúmikká Arakanor hálot hondilla boni aibó yíanor uore ferecani goredde yíanor fúañti. Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung, Sittwe de héndilla aró zaga ókkolor modde din bodin Rohingya ókkolor hálot hóraf ói aiyér buli yó ferecanir sáñte report goijjé de asé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar UN or furan nomainda ziba Mrs Yanghee Lee Special Advisory Council or zimmadar hísafe ehónor thaimor modde Bormar hálotor uore ham gorí aiyé de Mrs Yanghee Lee torfóttun Military Council e decór radar bút goijjé de íbare ze honó hókumote kanuni mani lodde óile muúmikká military ye zulum goredde íbar modde furafuri cámil táki zaibo buli hoi héndilla Mrs Yanghee Lee torfóttun aziya húciyari diye de yíanor fúañti. Military bút íbare ze honókiye mani lodde óile decóttare zulum gorónor modde furafuri sáñt tákibo de héndilla nozoriyar modde boni aibó de yíanor fúañti. Military bút íba honó kanunir torof no de yíanolla buli decótte zimmadar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de héndilla beca beci siyasi manúic ókkol bon gorí rakí military ye ektorfiya bút goijjé de íba honó kanunir torof bút no buli yó Special Advisory Council Myanmar or Thair torfóttun aziya saf gorí elan goijjé. Héndilla Arakan State or modde Military Council e Sittwe or modde bút goijjé de íbar modde ziba niki Doctor Ei Maung hoó de party ziba AFP Arakan Front Party buli hoó de íba ekka for bútor modde hári giyé goi ziba USDP furan Thein Sein or torfóttun héndilla president zimma loi ham goijjé de party íba military saidor torfóttun ham goré de ítara ziti faijjé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar SSM report. Bangladecór BNP, Bangladesh Nationalist Party r furan Prime Minister Begum Khaleda Zia ziba Iba Care Hospital or modde aij foijjonto híbar gar aramiyór hálot beca beci hóraf ói aiyér buli yó héndilla Begom Khaleda Ziyar Doktor Zahidor torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé yíanor fúañti híbar gar aramiyotor hálot mumikká din bedin hóraf ói aiyér, gom ódde héndilla beca beci hom dehá zadde yíanor fúañti fura Bangladecor manúicor torfóttun Begom Khaleda Ziyalla abbaró dua goríbolla buli Doktor Zahidor torfóttun de BNP r Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir de héndilla BNP r furan Prime Minister Begom Khaleda Ziyar fua Mister Tarek Rahmanor torfóttu yó nizor mar gar aramiyotor hálot gom óibolla, biyaramoré cáfa goríbolla buli beggúnor hañsé duar aros saiyé dé yíanor fúañti Mister Tarek Rahman héndilla nizor decóttun híjorot gorí British UK r modde 17 bosór foijjonto musáfiri zindegi haçaiyó na, ehónor thaimor modde nizor decór modde wafes aiyó na, mumikká búror modde hissá loiyó na, decór cántilla de azazilla mumikká fight gorí zaibolla toiyari loir. Ar sáre torfóttun híbar mar aramiyotor hálot beci sinta dehá zar buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh BNP report. Myanmar Arakan State ottún genocide háiyona 9 bosór, 8 bosór ore foijjonto guzar de 33 gán kemor bútore Rohingyar hálot mumikká gom ói aibólla de nizor decót right loi azazir torof zai faribólla, kemor bútore uggwá noiya zimmadar boni aibólla buli acá ummid Rohingya ókkole beca beci sinta báfona gorédde yíanor fúañti zibá héndilla ARCSH or zimmadar Mister Mohibullah Safore héndilla híbare cóhid gorí baade ehónor thaimor modde kemor modde honnúa zimmadar boni aibó yían Rohingya ókkole sinta báfona gorédde yíanor fúañti. Ar sáre torfóttun héndilla kemor bútore beca beci héndilla perecani óde ma bon ókkol boni aiyé dé ínore rukónor modde beci sintat asé, héndilla kissú no bonibólla de héndilla kemor cántir de azazi boni aibólla noiya uggwá zimmadar boni aibólla buli fura Rohingya de Bangladecor hókumotor daidor ókkole yó báfa sinta gorédde yíanor fúañti mumikká noiya uggwá zimmadar kemor bútore boni aiyé dóile kemor bútore asé de Rohingyar cánti azazi de decór bútore wafes zai faribó de héndilla acá ummid rakér buli yó kemor bútottun héndilla Arakan Times or modde report goijjé dé yíanor fúañti héndilla duniyar insaniyotor hókor daittor hottú yó kemor bútore uggwá noiya zimmadar boni aiyé dóile Rohingyalla beci gom óit fare buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, fúañsóiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, onorá beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.